أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге имканлыкълар берген саялы гьадис дарсларда олтурмагъа, охумагъа, тынгламагъа. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге де охулгъан затдан, эшитген затдан амал этмеге, я Аллагь. Биз Риядус Салигьин китапны охуй туруп, имам Навави рагьимагьуллагь язгъан, етишгенбиз 23-нчю бёлюкге. باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Олай бёлюк оьзюнде айтажакъ яхшылыкъ булан буюрмакъ ва яманлыкъдан гери урмакъны гьакъындан. Яхшылыкъ булан буюрмакъ деп айтагъан заманда бугъар гире суннат ишлер, бугъар гире эдеплер, бугъар гире яхшы къылыкълар ва тюрлю-тюрлю яхшы затлар шариатда макъталынгъан. Шулар бары да гире амру бил маъруф деп айтагъан затлар. Нагью анил мункаргъа гире шо кюйде бары да динде сёгюлген яда эрши гёрюнеген яда эдепсиз затлардан токътатмакъ гире адамланы. Гьали бу зат амру бил маъруф ва нагью анил мункар, Аллагьу Таала бизни умматны макътагъан шу хасият булан. Яхшылыкъгъа чакъыра, яманлыкъдан токътата деп айтып. Аллагьу Таала Къуранда бизге буюруп айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Аллагь айта: «ولتكن منكم», дей. Сизин арагъыздан болсун. Сизин арагъызда болмай къалмасын умматун, олай адамлар. Олай уммат, уммат деп айтагъаны бир тайпа адамлар. Оьзлер яхшылыкъгъа чакъырагъан, яхшылыкъ булан буюрагъан, яманлыкъдан гери урагъан. Шулай адам сизин арагъыздан болсун, дей Аллагьу Таала айта. Шулай адамлар бизин арабызда болмаса, гьар юртда, гьар шагьарда, гьар районда, гьар республикада, бусурманланы умматыны арасында, гьар еринде, гьар пайлангъанбыз чы, гьали юртлагъа болсун, башгъа затлагъа болсун, шо гьар ерде шолай тайпа адамлар болмаса, оьзлер бир яхшылыкъгъа чакъырагъан, гюнагь ишни гёрген заманда шону токътатагъанлар болмаса, динге чакъырагъанлар болмаса, савлай халкъ гюнагьгъа тюше. Неге тюгюл эсе де, яхшылыкъгъа чакъырмакъ, яманлыкъдан гери урмакъ — бу фарзул кифая. Савлай юртну, жамаатны борчу бола. Шолай этегенлер, яхшылыкъ булан буюрагъанлар, яманлыкъдан гери урагъанлар, токътатагъанлар, Аллагьу Таала айта: «وأولئك هم المفلحون». Шо адамлардыр гертиден де талайлы адамлар, дей. وقال تعالى, Аллагьу Таала башгъа аятда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Аллагьу Таала айта: «Сиз, гьей Мугьаммад умматы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сиз болдугъуз, — дей, — лап да сыйлы уммат инсанланы арасына чыкъгъан. Оьзю яхшылыкъ булан буюрагъан, яманлыкъдан гери урагъан, яманлыкъны токътатагъан». Ай, бизин умматны башгъа умматлардан айырагъан бизин хасиятыбыз, бизде болмагъа герек зат — яхшылыкъ булан буюруп, яманлыкъдан гери урмакъ. Сонг гьали мунда Далилул Фалигьин язгъан адам айта, Риядус Салигьинге шаргь: кимде шу хасият болса, яхшылыкъ булан буюруп, яманлыкъдан гери урмакъ, шу хасият кимде болса, шу адам умматны арасында лап да сыйлыларындан боладыр, дей. Дагъы да Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. خذ العفو. Сен ал гечмекликни, дей. Ай, гечмеклик деп айтагъан хасиятны ал оьзюнге, дей. وأمر بالمعروف. Сен яхшылыкъ булан буюр, яхшылыкъгъа чакъыр адамланы, динге чакъыр, динни баянлыкъ эт адамлагъа. وأعرض عن الجاهلين. Ва жагьил адамлагъа, динсиз адамлагъа арт бер, дей. Ай, бир гьали бизин заманда кёп бола чы олай. Сен динге чакъырмай, сени эришме къарайгъанлар бола. Сени бир провоцировать этме къарайгъанлар. Шолардан Просто арт берип къойду. Олар булан эришип, бир зат олагъа доказать этме къарап, нечик доказать этсенг, инанмайгъан адамлар бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кёкдеги айны яргъан, шогъар инанмагъанлар. Бизге инанамы? О саялы пайда болагъан ерде сёйлемеге тарыкъбыз, пайда болагъан ерде чакъырмагъа тарыкъбыз, пайдабыз ёкъ ерде биз гёрсетме тарыкъбыз, шо ерде биз рази тюгюл экенге, дюньяда гюнагь ишлер этилегенге. وقال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: муъмин эркек гишилер, муъмин къатын гишилер, بعضهم أولياء بعض. Булар бир-бирине валилер дей. Вали деп айтагъан бир-бирине къыйыша, бир-бирине кёмек эте. Ай, гьали муна Далилул Фалигьин язгъан алим адам айта: أنصار يتعاونون على العبادة ويتبادرون إليها. Бир-бирине кёмек этеген адамлар ибадатгъа. Биз бир-бирибизге эс тапдырмагъа тарыкъбыз, бир-бирибизни чакъырмагъа тарыкъбыз, билмеген затыбыз бар буса уьйретмеге тарыкъбыз. وكل واحد منهم يشد ظهر صاحبه ويعينه على سبيل نجاته. Ва гьали бусурман эркек гишилер, бусурман къатын гишилерни хасияты бир-бирине кёмек этмек, бир-бирине талайлыкъны ёлуна кёмек этмек. Жагьаннемни отундан, Аллагьны ачувундан къутгъарагъан ёлда кёмек этмек. Сен гёрмеймисен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзюн: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Муъмин адам башгъа муъминлеге бакъгъан янда бир бина йимикдир, бир строение йимикдир, бир-бирин къатты этеген. Гьали керпичлени бир-бирине къошуп, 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 уллу там тюзюле. Шо кюйдеги тамбыз биз, шо кюйдеги бир бина, строениябыз биз, бусурманлар. Бирибиз болмаса, бирибизни гючюбюз болмай. Бусурманлар бир-бирин гючлю этмеге тарыкъ. وقال صلى الله عليه وسلم, башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: бусурманлар бир-бирине бир къаркъара йимик деген. Къаркъарада бир ер авуртгъан заманда къалгъан савлай къаркъарада яллыкъ тапмай. Шо кюйде болмагъа тарыкъбыз биз. Шу кюйдеги аят бар мунафикълени гьакъындан. Мунафикълер, мунафикъ эргишилер, мунафикъ къатынгишилер бир-бирине бек къыйышадыр, бир-бирине гюнагь ишлерде кёмек этедир, оьзлер гюнагь ишлеге чакъыра, яхшы ишлерден гери ура деп айтып. Намаз къылма сюесен, яшны мадрасагъа салма сюесен, гьажгъа барма сюесен, башгъа бир иш этмеге сюесен, динни уьйретме сюесен, сагъа ону этме дей, барма дей, сёйлеме дей. А гюнагь ишлеген буса, гьарам тойгъа бар дей, процент ал дей, башгъа тюрлю затланы айта, гьижапгъа къаршы сёйлей. Шу мунафикъ адамланы хасиятындан Аллагьу Таала сакъласын барибизни де, я Аллагь. وقال تعالى, имам Навави айта, дагъы да Аллагьу Таала айтгъан Къуранда: بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل. Налат берилди гавурлукъ этгенлер Бану Исраиллерден, жугьутлар. على لسان داود, Давут пайхаммарны тилинден дей. Давут пайхаммар олагъа налат берип дуа этген. وعيسى ابن مريم, Иса ибну Марьямны дуасы да болгъан олагъа бакъгъанда налат берилип. Неге олагъа налат берилген? ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Олай налат берилди олагъа, олар гюнагь ишлер этеген саялы ва гьаддан озагъан саялы. كانوا, нечик гьаддан озады олар? كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Олар бир-бирин токътатмайды гюнагь ишлерден дей. Оьзлер этеген гюнагь ишлерден бир-бирин токътатмайды дей. لبئس ما كانوا يفعلون. Нече де эрши ишдир олар этген иш дей, Аллагьу Таала айта. Биз, гьали бусурманлар, Аллагьгъа, къыямат гюнге, пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, башгъа иман салмагъа герек затлагъа иман салгъанлар, бир-бирибиз гюнагь этегенни гёрген заманда бир-бирибизге эс тапдырмайгъанлыгъыбыз, шо бек эрши иш дей. Шу биз этип турагъан иш саялы Бану Исраилдеги жугьутлагъа Аллагьны налаты берилген пайхаммарлардан табагъа. Шу бек эрши иш. О саялы биз, бизин арабыздан бирев гюнагь этемисе, бизин арабыздан бирев динни юрютмеймисе толу кюйде, шогъар яхшылыкъгъа чакъырып, яманлыкъдан гери урмагъа тарыкъбыз. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Аллагьу Таала айта: قل الحق من ربكم. Сен айт, дей, гьакъ, герти зат Аллагьдан гелген зат деп. Дин янгыз бир бола, гьакъ. Герти ёл бир, шо да Аллагьны дини. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ким сюйсе инансын, ким сюйсе инанмасын. Амма тек бизин борчубуз айтмакъ. А о инанмакъ, инанмай къоймакъ, о уже бизин иш тюгюл. Бизин борчубуз айтмакъ. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فاصدع بما تؤمر. Сен ачыкъ эт сагъа буюрулгъан затны, дей. Сен адамлагъа билдир сагъа буюрулгъан затны. Ай, динни белгилет адамлагъа, адамланы динге ачыкъдан чакъыр деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа буюргъан, шо буйрукъ бизге де геле. وقال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. صدق الله العظيم. Аллагь айта: أنجينا الذين ينهون عن السوء. Биз къутгъардыкъ олай адамланы, оьзлер яманлыкъдан гери урагъан, яманлыкъдан токътатма къарайгъанланы биз къутгъардыкъ, дей. Ва биз азапгъа тутдукъ олай адамланы, الذين ظلموا, оьзлер зулму этгенлер, гюнагьлар этгенлер, шоланы биз азапгъа тутдукъ, дей. Бек аччы, бек гючлю азапман, بما كانوا يفسقون, шолар этеген пасыкъ ишлер саялы. Ай, бир ян бар яманлыкъдан гери урагъанлар, бир ян бар оьзлер гюнагь этегенлер, яманлыкъдан гери урмайгъанлар. Аллагьу Таала айта, шу яманлыкъдан гери урагъанланы биз къутгъардыкъ. А биревлени буса, яманлыкъдан гери урмайгъанлар, гюнагь этегенлер, буланы азапгъа тутдукъ, дей. بئيس, дей, бек гючлю, аччы азапгъа тутдукъ, дей. Аллагь сакъласын барибизни де, Аллагь. Имам Навави рагьимагьуллагь айта: والآيات في الباب كثيرة معلومة. Бу гьакъда айтылынгъан аятлар кёп бар, дей, белгилидир олар. وأما الأحاديث, гьадислени гьакъындан айтсакъ, лап биринчи гелген гьадис, лап бек биз эшитеген гьадис ва лап бек биз оьзюне гёре амал этмеге герек гьадис. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Абу Саид аль-Худриден айтылынып геле, قال, бу айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Мен эшитдим Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта туруп, дей: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Сизин арагъыздан къайсыгъыз динге къыйышмайгъан ишни гёрсе, шону токътатсын, алышдырсын къолу булан, дей. Бирев гюнагь этип тура, сени къолунг булан алышдырмагъа гючюнг, имканлыгъынг бар буса, сагъа шондан къайтарыш зарал да гелмежек буса, шо болуп турагъан гюнагьдан бетери де болмажакъ буса, сен шону къолунг булан токътат, дей. Бир-бир алимлер айта, къолунг булан токътатмакълыкъ о пачаланы иши, дей. Пачаланы иши, дей, гьакимлени иши, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: فإن لم يستطع, сен къолунг булан токътатып болмаймысан? Гьали гьар адам, эркек гишилер оьзлени уьюне къолу булан токътатып болмагъа герек. Эгер шо къолу булан токътатмакълыкъ дагъы да гючлю заралгъа элтмей буса. Гьали, общем алгъан заманда, биз къолубуз булан токътатып болмай бусакъ гёрген гюнагьны. Мисал учун, биз бизин заманда кёп гюнагь гёребиз. Гьарисин ону къолубуз булан токътатып турсакъ, бизге гелегенче заралны айтып битдиртип болмай. Айтып битдиртип болмай. Уллу адамлардан башлап, гьакимлерден башлап, лап да тюпде ишлейген адамлагъа ерли бары адам гюнагьгъа батгъанлар. О саялы къолу булан болагъанлар къолу булан токътатмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала имканлыкъ, даража бергенлер, чин бергенлер болагъанлар къоллары булан токътатып. Шолагъа борч бола гюнагь ишни къолу булан токътатмагъа. Къолу булан болмай буса, فبلسانه, тили булан токътатсын, айтсын тили булан, белгили этсин шо адамгъа, сен этип турагъан иш тюз иш тюгюл, токъта шону деп айтып. Тили булан айтмакълыкъ, бир-бир алимлер айта, алимлени иши дей, имамланы иши дей, тили булан насигьат этмек. Бу да зарал болмай буса. Амма тек гьар ким оьзюню уьюне, авлетлерине, къатынына, къардаш-къурдашына, инисине, къызардашына, оьзюню гючю етишегенлер, оьзюню сёзю бар адам шо тили булан айтмагъа борч бола. Къолу булан болмайгъан ерде тили булан борч бола. Бир-бир адамлар бар, оьзлени йылы бар, оьзлени абуру бар, оьзлени сыйы бар бир адамланы арасына, шо адам айтса, шо адам тилинден сёз чыкъса, шону этмегиз деп айтып, шо этилинмей буса, шо адамны борчу бола шону этмеге. Гьатта бир-бир алимлер китапларында яза: эгер сен динман белгили адаммысан, эгер сени адамлар абурлаймыса, бир ерде гюнагь этип турагъанны сен билемисен, сен шо ерге барсанг, шо гюнагьны да токътатагъанны билемисен, шо ерге барма сагъа борч бола дей. Сен барып, шону гюнагь токъталамыса, шону сагъа барма борч бола дей. Амма тек сен барсанг да, сени сан да этмеймисе, сени абурлама да абурламаймыса, гюнагь да токъталмаймыса, онда барма гьарам бола. Гюнагь юрюлеген ишге. Гьатта имам Навави рагьимагьуллагьгъа сорав бериле: шу алтын сатылагъан базарны янындан, ичинден гирип гетмеге яраймы деп, ичинден юрюмеге яраймы деп. Имам Навави рагьимагьуллагь айта, шону ичинден юрюме гьарам бола дей. Неге? Неге тюгюл эсе, онда юрюле кёп риба. Алтынны борчгъа бере, къошалар, таялар, нече тюрлю заты бола. Алтын сатагъан ерде шонда риба юрюле. Риба уллу гюнагьланы бириси, шо уллу гюнагьлар этилген ерге барма ярамай. Шо кюйде ички бар ерге барма ярамай. Шо кюйде сигьру этедиген ерге барма ярамай. Шо кюйде башгъа уллу гюнагьларман белгили болгъан ерлеге бармагъа ярамай. Шо кюйде ички сатагъан тюкенге гирмеге де ярамай. Башгъа тюрлю гьарам ишлеге кёмек этилеген затлар сатылагъан тюкенлеге гирмеге де гьарам бола, ярамай. Шону адам эсине гелемсе, мен гирип ону алмайман чы деп айтып, сен юрегингде иманынг булан ички сатылагъан тюкенге гирип нечик бир зат алып боласан? О чу Аллагьны динин таптап турагъан адам, Аллагьны динин шайтангъа ишлеп турагъан адам о чу. Гьали адам къолуман болмаймыса, тилиман, тилиман болмаймыса, не этмеге тарыкъ? فإن لم يستطع, тилиман да болмаймыса, فبقلبه, юрегиман, юрегиман токътатсын дей. وذلك أضعف الإيمان. Шо юрекман токътатмакълыкъ, юрекман рази тюгюлюню билдирмеклик иманны лап да осалы дей. رواه مسلم, имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Башгъа риваятда айтылына: وهو أضعف الإيمان, юрегиман токътатмакълыкъ шо иманны лап да осалы, وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Шондан артыкъ бир гиччи, бир, гьали бурчлар бола, бир гиччи урлукъларман. Шо гиччи урлукъ чакъы иман да ёкъ шо адамны юрегинде дей. Эгер юрегиман рази тюгюл экенни билдирмеймисе. Гьали мундан билине, адамны юрегиман да къаршылыгъы ёкъмуса гьарам ишлеге, шо англатагъан зат دليل على ذهاب الإيمان منه, шо адамны иманы гетгенин англата дей. Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта: هلك من لم يعرف بقلبه المعروف والمنكر. Гьалек болгъандыр олай адам, оьзю юрегиман билмеген яхшы затны да, яман затны да. Ай, яхшы затгъа сююнюп, яман затгъа пашман болуп, яман затгъа ачувланып, шолай заты болмагъанмыса адам юрегинде, шо адам гьалек болгъан адам дей. Ибну Масъуд радияллагьу ангьу. О саялы биз бир гюнагь иш гёрген заманда, шо гюнагь этилген ерге бармагъа да ярамай, шо гюнагь этилип турагъан затгъа рази болуп къарамагъа да ярамай. Гьали муна айта: والرضا به من أقبح المحرمات وإن كان ذلك أقل الثمرة. Гюнагь ишге разилик билдирип къоймакъ лап да бек эрши гьарам ишлерден дей. Амма тек булай ер бар. Ким гьарам затны гьалал гёрюп къойса, о чу динден чыгъартагъан зат, Аллагьу Таала сакъласын барибизни де. Гьали бизин эсибизге геле кёбюсю гьалда, барибизде де бар бу гьал. Я магъа авурамы, я оьзлер биледир, я сувулмай къалайым деп кёп затгъа айтабыз биз. Амма тек гьарам ишлеге шолай айтмагъа ярамай. Биз оьзюбюз рази тюгюл экенни билдирмеге тарыкъбыз. Биз динни биринчи ерге салмагъа тарыкъбыз. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибну Масъуд радияллагьу ангьудан айтылып геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي. Гьеч бир пайхаммар ёкъдур Аллагьу Таала йиберген бир умматгъа менден алда, إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب. Шолман болуп тюгюл эсе гьаварийюнлар ва асгьабалар. Гьаварийюн да, асгьаб да бир маъналы сёзлер, бир-бир алимлер олагъа тюрлю-тюрлю маъналар бере, амма тек аслу мурады бир экевюнде. Шо гьеч бир пайхаммар йибермеди менден алда, шону къырыйында адамлар болуп тюгюл эсе шогъар кёмек этеген. يأخذون بسنته, оьзлер ала шо пайхаммарны ёлун. ويقتدون بأمره, шо пайхаммарны буйрукъларына гёре юрюй. Сумма, пайхаммарны заманында булай бола. ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف. Олардан сонг бир тайпа адамлар геле, يقولون ما لا يفعلون. Оьзлер айталар оьзлер этмейген затны. ويفعلون ما لا يؤمرون. Оьзлер этелер олай затланы, оьзлеге буюрулмагъан. فمن جاهدهم, ким шулай адамлагъа къаршы чыкъса, шулай адамланы токътатса, بيده, къолу булан, فهو مؤمن, шулай адам муъминдир. ومن جاهدهم بلسانه, ким шулай адамлагъа тили булан къаршылыкъ билдирсе, فهو مؤمن, шу да муъминдир. ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن, ким шулагъа къаршы чыкъса юреги булан, шу да муъминдир. وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Шондан, юрек булан да къаршы чыкъмакълыкъдан арек, шондан сонг дагъы бир зат да ёкъ дей. Эгер шо да ёкъ буса, имандан бир гиччи бюртюк де ёкъ дей. رواه مسلم, бу гьадисни де имам Муслим гелтирген. О саялы шу гетген гьадисни бираз баянлыкъ береген йимик. Къол булан болагъан ерде къол булан токътатма тарыкъбыз, къол булан болмайгъан ерде тилибиз булан, тил булан болмайгъан ерде юрек булан. Барыбыз да бусурманлар ишлеп йиберсе шу затда, гьар кимни яхшылыкъгъа чакъырып, яманлыкъдан токътатып, муну эдеплерин де билип, нечик этмеге герек, яман айтагъан ерлери бола, къапас уруп айтагъан ерлери бола, арив иржайып айтагъан ерлери бола, алдатып айтагъан ерлери бола. Гьар ким шуну билме де билип ишлей болгъан буса, бизин яшав алышынажакъ эди. Гюнагь ишлер ачыкъдан ачыкъ бирев де болмажакъ эди музыкаларын оькюртюп гьайдап, бирев де болмажакъ эди ачыкъ кюйде къыргъа чыгъып, бирев де болмажакъ эди башгъа тюрлю ачыкъдан этилген гюнагьланы этип, тюкенлерине салып, ички сатып. Бу бары зат этилген бусурманланы осаллыгъы. Бусурманлар гавурну къолунда бу сагьат. Эгер гавурну къолунда болмагъан буса, бизин бусурман пачалыкъларда, бусурман шагьарларда, бусурманлар яшайгъан ерлерде гьаракъы сатылагъан отдельный тюкенлер ачылмажакъ эди. Нече тюрлю сорт-сорту бар оланы. Отдельный сигаретлер сатылагъан тюкенлери болмажакъ эди. Гьали бизин уллу шагьарлагъа къарагъыз, Хасавюрт болсун, Махачкъала, Каспийский, Буйнакск, Дербент, къайсына сюйсегиз къарагъыз, барында да бар. Отдельно ички сатылагъан тюкенлер бар. Кизлярны чы вообще айтма да айтмайман. Эгер бусурманлар динин тюз кюйде юрюте болгъан буса, гавурлар къоркъажакъ эди, мунафикълер де къоркъажакъ эди ачыкъдан гюнагьлар этмеге. Гюнагьлар болмажакъ эди деп айтмайман, амма тек ачыкъдан болмажакъ эди. Бу сагьат биз биревге бир зат айтсакъ, гавур адамгъа, сиз шулай этесиз деп, шо бу сагьат бизге бармагъын гёрсетип ала, муна сиз де шулай зат этесиз деп. Бары да бизин осаллыгъыбыз. Аллагьу Таала кёмек этсин, я Аллагь. وعن أبي الوليد عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال. Гьали Убадат айта, асгьаба: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа байъат бердик дей. Байъат деп айтагъан зат орусча айтгъан заманда клятва, къумукъча айтгъан заманда ант ичирив. Гьали булай зат, байъат бериле лап агьамиятлы затлагъа, байъат бериле дагъы затланы этип болмасагъыз, муна шу затланы этмей къоймагъыз деп айтып. Байъат къоймагъа ярайгъан зат тюгюл. Биз байъат бердик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа على السمع والطاعة. Бизин уьстюбюзден салынгъан адамлагъа биз тынглажакъбыз ва айтгъанын этежекбиз деп. في العسر واليسر. Къыйынлыкъда да, тынчлыкъда да. والمنشط والمكره. Шу да шолай болуп къала, тынчлыкъда да, къыйынлыкъларда да. Амма тек буланы маънасы бираз башгъа. Уср, юср — адамны байлыкъ, пакъырлыкъ яны. Маншат, макрагь деп айтагъан адамны савлукъ яны, ишлери юрюлеген кюю. Нечик болса да гьалларыбыз, арив болса да, яман болса да, савлугъубуз болсун, болмасын, байлыгъыбыз болсун, болмасын, биз сюеген зат болсун, бизге къыйын зат болсун, биз тынглажакъбыз, айтгъанын этежекбиз деп. وعلى أثرة علينا. Биз оьзюбюзден, оьзюбюз сюеген затдан алгъа салажакъбыз олай адамланы сёзлерин, бизин уьстюбюзге салынгъан. Уллу алимлер болсун, имамлар болсун, шо адамланы айтгъанын этмекге биз байъат бердик дей. وعلى ألا ننازع الأمر أهله. Дагъы да биз сёз бердик эришмежекге, биз эришмежекге сёз бердик бусурманланы башын тутгъан адамлар булан. إلا أن تروا كفرا بواحا, янгыз сиз гёрюп тюгюл эсе деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, ачыкъ кюйдеги гавурлукъ. Бир-бир алимлер айтгъан, куфр деген сёз бу ерде исян деген маъна геледи, ай, ачыкъ кюйдеги гюнагь. Ай, бу ерде маъна, бусурманланы башын тутгъанлар ачыкъ кюйде гьарам ишлеге чакъырмай буса, ачыкъ кюйде гавурлукъ этмей буса, шо адамлагъа къаршы чыкъмагъа гьарам бола, ярамай. عندكم من الله تعالى فيه برهان. Олай иш, гьали бир адам бир затгъа гавурлукъ деп, яда бир затгъа гюнагь деп айтма сюе, шо иш шолай болмагъа тарыкъ, Аллагь янындан гелген ачыкъ кюйдеги далил бар. Дагъы да биз байъат этдик, وعلى أن نقول بالحق أينما كنا. Биз гьакъны айтажакъбыз, къайда болсакъ да. لا نخاف في الله لومة لائم. Биз къоркъмажакъбыз Аллагь учун, биз къоркъмажакъбыз Аллагь учун айып этегенлени айыбындан, дей. Гьали сен динге чакъырасан адамланы, динни юрютме къарайсан, адамлар сагъа айып эте. Аллагь учун биз этеген ишлеге бизге айып этсе, бизге урушса, биз шондан къоркъмайбыз деген. متفق عليه, Бухари, Муслим гелтирген гьадис. Ибну Аллан, рагьимагьуллагь, Далилул Фалигьин язгъан маъна айта. ومعنى الحديث, гьадисни маънасы: لا تنازعوا ولاة الأمور في أمورهم ولا تعترضوا عليهم. Сиз эришмегиз бусурманланы ишин, бусурманланы алдына салынгъан адам, валилер болсун, имамлар болсун, къадилер болсун, في أمورهم, оланы ишлерине, ولا تعترضوا عليهم, сиз олагъа къаршы чыкъмагъыз, إلا أن تروا منهم منكرا محققا. Сиз олардан гёрюп тюгюл эсе динге къаршы чыгъагъан иш, олай къаршы чыгъагъан, محققا, токъташгъан кюйде, шеклик ёкъ. تعلمونه من قواعد الإسلام, сиз оьзюн билесиз ислам динни багъаналарындан, аслу ишлерден. فإذا رأيتم ذلك, шолай ишни гёрген заманда сиз, فأنكروه عليهم وقوموا بالحق حيثما كنتم, сиз олагъа шо затын гери уругъуз, токътатыгъыз, айтыгъыз олагъа. Ва сиз гьакъны юрютюгюз къайда болсагъыз да. أما الخروج عليهم, олагъа къаршы чыкъмакъ, وقتالهم, бусурманланы валилери, имамлары, башын тутгъанлагъа къаршы дав этмек, فحرام بالإجماع, гьарам бола ижмаъ, алимлени единогласный сёзю булан. وإن كانوا فسقة, эгер олар пасыкълар болса да, дей. Пасыкълар болса да. Гьали бу ерден бир гиччи зат, имам Муслим, имам ан-Навави рагьимагьуллагь, имам Муслимни, Сагьигь Муслим гьадис жыйгъан китабында имамлагъа тынгламакъны гьакъындан гьадис гелтирегенде, онда айта, фасыкъ болса да деп. Имам Навави рагьимагьуллагь баянлыкъ берип айта, неге тюгюл эсе де бусурманланы башын тутгъан адамгъа къаршы чыкъмакъда не зат бар? Бусурманланы айыр этмеклик бар. Бусурманланы бир-биринден, гьали бир имам бар, бары да огъар тынглай, имам буну арасын, жамаатны арасындан чыгъып, бугъар тынгламайгъанлар болса, бугъар къаршы ишлейгенлер болса, олар имамгъа зарал этмей чи, олар жамаатгъа зарал эте. Жамаат уже эки, уьч, дёрт, беш, 10 пайгъа пайлана. Сонг о жамаатны не татывлугъу къалмай, не гючю, кёмеги къалмай, бир заты къалмай бир-бирине. Шолайлыкъ ман жамаатлар бузула. О саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, сизин башыгъызгъа салынгъан адам гьатта пасыкъ болса да, шогъар тынглагъыз барыгъыз да, дей. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гьали бу ерде имам Навави рагьимагьуллагь бир-эки сёзлеге баянлыкъ бережек. المنشط والمكره بفتح ميميهما. Маншат, макрагь, эки де сёз мимлеге фатгьа булан башлана. أي في السهل والصعب. Тынчлыкъда, къыйынлыкъда. والأثرة деп айтагъан зат الاختصاص بالمشترك. Ихтисас, хас этмеклик оьзю муштарак болгъан ишни. Муштарак деп айта тюрлю-тюрлю атлар къошулмакъ. Алда ону баянлыгъы айтылды дей. Баввагьан деп айтагъан зат, гьали мунда гьар гьарпны гьаракалары айтыла, ону охумай къояман. أي ظاهرا, гьали айтыла чы, ачыкъ кюйдеги гюнагь гёрмек деп. Оьзю загьир гюнагь болмагъа тарыкъ, لا يحتمل تأويلا, оьзюне башгъа тюрлю маъна болуп болмайгъан. Гьали сен гёресен бир ишни, гьали имам болсун, башгъа къади болсун этеген, шо иш сен гёреген кюйде гюнагь иш. Эгер шону дагъы кюю болмай буса, я бу яндан къараса, ону башгъа маънасы да бар деген зат ёкъ буса, шо заманда янгыз. Амма тек шо этеген ишлерде башгъа маъна зат болуп бола буса, сени шогъар къаршы чыкъма ихтиярынг ёкъ. Шу ерде, Аллагь буюрса, биз дарсны къоябыз. Аллагьу Таала пайдаланма насип этсин барыбызгъа да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.